LPS doma na prázdninách. Tak, ustul si. No, ustul. Tak. A jdu se oblíct. Tak třeba tuhle sukínku miluji. Ona je super. Tak. Sukínka. Růžová je krásná. No. Kolik je? 9:30. Tak. Haló. Lucy, vstávaj. Fajn, mami. Jo, a co budeme tam? My nejíme. Sice máme sladkosti, ale ty si dáš až na chvilku. Fajn, mami, mě to nevadí. Takže. Můžu ještě spát, běž si umýt zuby. Tak jo. Lucko. Ano, ano, mami. Už pojď na raňaj, teda nie na raňajky, ale vstávaj a umyť si zubky. Dobre, mami. Jo, ještě Kiaru. Kiaru, vstávej. Dobře, mami, ale můžeš jít pryč. Dobře. Au, sorry. Jo. Tak. Je. Tak, začal si čistit zuby. Čo robí matka? Tak. Ja, samozrejme, že hrá na počítači. Teda robí na počítači. Koľko je hodín? Haló. Tak. Áno. To je nový mobil. Zoste sa. Fajn. No. Zatím, čo si deti vyčistili. Tak ja už som hotová, ja tiež. No, tak ja sa idem prezliecť. Ťažko sa to vyzlieká. Tak. Jej. To je naša telka. Tak. Doste sa. Tak. No. Je druhý náhrdelník. Tak. Mami? Ano, zlatíčko? Co tu děláš?
Já už půjdu za chvilku do práce, tak jich máš na starosti. Fajn, mami. Jo. Vemu si mobil a toho tašku. Tak ahoj. Ahojte, zlatička. Ahoj, mami, ahoj, mami. Tak. Ty jich mám na starosti. Mě to nezajímá. Jdu prostě teď to kon hrát, protože mamka mi to dovolila. Hele, sekno, nemáš nás náhodou strážit? Ale viděla stráži, no čo chceš? No, ti sa nejdeš s nami hrať. Nie, nejdem. Bežte si zapnúť telku, ja veľmi idem zapnúť telku. Telku? Už jdu! Ja taky už. Jdu. Tak. Tady je myška. Tak. Spokojení. Ano. No. Tak já zatvorím. A vyskúšam si niečo. Skúsim si teraz tieto... Aj! Tieto brýle. No, sú mi pekné. Ale viem, že mi ich mama nedovolí. Pretože... mi ich proste nedovolí. A matka nemá ráda, keď si skúšam tie brýle. Ani raz som si ich nevyskúšal a hneď na nejaké, keď si ich iba berám do ruky. No ty vozo. Na čo to koukate? No, na videa. No ty vole, no. Tak ja si dám. Jo, ešte vám chci povedať. Tieto tri zmrzliny mám ešte od kamarátky a vymenila som si pečopáka s mojou kamarátkou. Ja som jej dala také vymenko a ona mi dala túto sediacu short haircut. Jo, kdyby chtěl někdo vyměnit, tak za buď jinou short haircut, alebo chrta, anebo konia. OK. Tak, jdeme dál. Tak já si dám... Asi si dám... Ne. Kde jsou ty chipsy? To je pizza. Jo, tam jsou. Tak. Keď príde mama. Kým príde mama. Mama je doma. To co je? Ale okamžite vypadni z tých hodkostí. Čo, mami? Promiň. Toto je jej posteľ. Toto je Lucína. A tak málo spadne. A tohle je Kiarina posteľ. Tu sa čistia zuby, jedlo, vaňa. Teda kúpeľne. Toto mám také od kamarátky. Lenovo. Takže čusky.